Laengz zingh Tin-Hungh. Zorqv yie mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz, longx hnyouv haic oc. Haiz ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yiem leih go nyei mv baac se duqv buangh doic yiem naaiv oc, ndau wuov Messenger. Laengz zingh ndau wuov Wuonh Fongc Fin-Saeng oc, ndau wuov bun qangx yie bieqc daaih caux jienv jiu-baang mienh muoz-doic zoux leiz-baaix, yaac caux jienv mienh muoz-doic jiu tong oc, taan jienv nyei kuv fienx. Naaiv ndau wuov ih hnoi oix yie taan taux mbu'ziex norm ziangh hoc aqv. Mbuo maaih ziangh hoc nyei fai? Maaih nyei oc, maaih ziangh hoc nyei lorqc. Mbuo nor zoux hitv naaiv coqv wuov hietc norm, mv gaengh 30 buon lorqc. Longc 30 buon gorngv aac. Nyei hnangv naaic, 30 nyei dorngx oc hnangv naaic. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ndau wuov hnangv naaic naaiv wuov, ndaangc nor oix naaic mbuo mienh muoz-doic sienx Tin-Hungh daaih, haiz gorngv laengz zingh Tin-Hungh wuov, yiem zuqc haaix norm laangz nor fai? Yie mbuo naaiv fai? Bun yiem nzaanx nyei oc, yietc zungv yiem nzaanx nyei. Mv dongh nzaanx ih ndorm nor, mv nzaanx ih ndorm naaiv nor, dongh mv deix naaiv se yiem wuov, yie mbuo Gia Lai saengv liuz yiem wuov Hơ Mông jiu-baang oc, yiem wuov Ga'dae Motc oc, yie mbuo heuc Ga'dae Motc, yie mbuo jiu-baang nor, heuc wuov ei jangx yie mbuo heuc Ga'dae Motc se mbuo mienh nor. Ga'fae nor, Ga'fae Motc nor. Jiu-baang, yie mingh goux wuov norm jiu-baang wuov. Orv, laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaic longx hnyouv haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh se tov Tin-Hungh orn hnyouv yaac caux meih mbuo yietc zungv dongh yiem. Liuz naaiv ih hnoi yie hnamv daaih oix maaih qangx bun mbuo hnamv taux longc jienv nyei gorngv taux sienx fim nyei jauv oc. Naaiv hnamv daaih haiz Wuonh Fongc Fin-Saeng gorngv, mbuo yietc zungv yaac sienx Ziouv oc. Liuz naaiv mv baac longc jienv jiex hnamv daaih hnangv mbuo zoux biauv oc, fai mbuo zuangx ndiangx zoux biauv naaic, se gorngv mbuo gomv biauv nzueic nyei mv baac gorngv mbuo gorn-ndoqv mv wuonv nor, hnamv daaih hnangv haaix nor, yietv borngz domh nziaaux fai duih mbiungc nor, loqc guaatv nor, ndau wuov biauv haih mbaang hungh hec oc, buangh nziaaux haih mbaang siepv. Weic naaiv yie cingx daaih hnamv daaih ndau wuov longc jienv nyei se gorngv taux gorn-ndoqv. Yie maaih yietc yiemc Ging-Sou dongh longc jienv oix bun mbuo maaih qangx hnamv taux gorn-ndoqv nyei jauv naaiv ndau wuov, se gorngv taux, oix bun mbuo maaih Ging-Sou bun koi Da'yietv Yo^han Sou oc. Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang, ndau wuov 11 mingh taux 12. Naaiv yie zoux jienv naaiv PowerPoint oc, liuz naaiv yie fungx cuotv naaiv bun mbuo mangc oc. Liuz naaiv mbuo mv buatc nyei hmien mv baac buatc yie ndau wuov zoux mv deix jauv mangc jienv naaiv mingh duqv nyei. Mbuo buatc fangx nyei oc. Wuonh Fongc Fin-Saeng buatc wuov fangx nyei oc. Nzaangc wuov. Hnangv naaic nor yie bun mbuo mangc naaiv liuz nor mv buatc nyei fangx mv baac yie gorngv jienv mingh oc. Bun mbuo yie zoux daaih wuov bun mbuo caux jienv mangc. Naaiv se gorngv mbuo mv duqv, mv maaih Ging-Sou mbienc nor mbuo caux jienv doqc naaiv duqv nyei oc. Liuz maaih gorngv maaih Ging-Sou nor mbuo doqc Ging-Sou oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, ndau wuov oix gorngv nyei se gorngv taux sienx dingc duqv njoux nyei jauv. Sienx dingc duqv njoux nyei jauv. Weic naaiv mbuo hnamv daaih naaiv benx hnangv jangx longc jienv nyei bun taux mbuo mouz laanh mienh oc, benx gorn-ndoqv. Se gorngv mbuo dingc hnyouv sienx Yesu, mbuo zuqc hiuv gorngv mbuo nyei sienx fim za'gengh benx hnangv jangx gorn-ndoqv oc. Hnangv naaiv mbuo zuqc sienx dingc. Mbuo hiuv dingc, mbuo sienx dingc nor, mbuo nyei ndau wuov sienx fim yaac za'gengh ndau wuov wuonv. Mbuo nyei sienx fim yaac wuonv liuz naaiv. Se gorngv mbuo maiv sienx dingc, mbuo sienx Tin-Hungh nor, mbuo sienx fim haih munc mbietv oc. Hnangv naaic aqv, bun mbuo doqc Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang 11 mingh taux 12. Yie oix doqc naaiv yiemc Ging-Sou oc. Gorngv mbuo buatc nor mbuo lomh nzoih caux jienv doqc oc. Lomh nzoih caux jienv doqc. Mienh muoz-doic buatc daaih fai? Buatc nor mbuo lomh nzoih doqc oc. Yietc, i, buo. Tin-Hungh zoux zorng-zengx se dongh naaiv. Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih. Haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc aqv. Naaiv deix i yiemc Ging-Sou nangv nyei mv baac ninh maaih i buo norm dorngx dongh ih hnoi yie oix gorngv oix taan naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Da'yietv mbuo samx mangc yie bun setv, mbuo buatc gorngv taux Tin-Hungh, gorngv taux ziangh maengc fai duqv njoux nyei jauv naaic, mv zeiz mbuo baamh mienh ganh oix duqv ziouc haih oc, fai mv zeiz fin-saeng haih bun mbuo duqv. Yie zoux fin-saeng oc, dorh jiu-baang mv baac yie mv haih bun mienh duqv njoux. Tin-Hungh ganh bun mienh duqv njoux mv baac fin-saeng nyei gong se dorh Ziouv nyei kuv fienx naaic mingh mbuox mienh, liuz aeqv, tengx mienh haih sienx Yesu. Mv baac duqv njoux nyei jauv se yiem Tin-Hungh daaih. Liuz naaiv ih hnoi mbuo mangc naaiv setv oc, se gorngv mbuo mangc naaiv setv nor, mbuo buatc maaih setv mv fih hnangv oc. Mbuo jangx jienv norm setv Tin-Hungh caux haaix dauh oc. Liuz naaiv hitv dangh en yiemc Ging-Sou yie bun nqoi daaih hnangv naaiv, weic bun mbuo hungh hec bieqc hnyouv hnangv naaiv oc. Mbuo mangc naaiv norm da'yietv norm fangx, mbuo buatc taux duqv njoux nyei jauv. Mienh muoz-doic, duqv njoux nyei jauv se yiem Tin-Hungh. Yiem Tin-Hungh jiez gorn, zeiz fai? Yiem Tin-Hungh. Tin-Hungh njiec daaih, Tin-Hungh zoux zorng-zengx, Tin-Hungh bun ndo wuov hnangv nor. Tin-Hungh bun i bung mbuo buatc Tin-Hungh ninh zoux zorng-zengx liuz aeqv, Tin-Hungh aengx bun duqv njoux nyei jauv naaic mv zeiz mbuo ganh fai haaix dauh haih bun, mv baac yiem Tin-Hungh daaih. Zeiz hnangv. Naaiv Tin-Hungh zoux zorng-zengx, Tin-Hungh bun liuz, Tin-Hungh hnangv nor, bun mienh hnangv nor, se yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh bun nyei naaic se yietc liuz nyei maengc. Liuz naaiv mbuo mangc jienv naaiv njiec nor, mbuo buatc hnangv yietc liuz nyei maengc naaic se yiem haaix dauh? Yiem ninh nyei Dorn daaih, zeiz hnangv. Mbuo maiv haih maaih yietc liuz nyei maengc yiem ganh norm dorngx daaih, fai mbuo maiv haih maaih ndo wuov duqv njoux nyei jauv maiv haih yiem ganh norm dorngx. Mbuo mangc naaiv, mbuo buatc Tin-Hungh jiez gorn oc, Tin-Hungh jiez gorn liuz naaiv zoux zorng-zengx. Tin-Hungh zoux zorng-zengx liuz Tin-Hungh bun liuz aeqv, yietc liuz nyei maengc naaic se yiem Tin-Hungh daaih. Yietc liuz nyei maengc naaic se yiem haaix? Se yiem ninh nyei Dorn. Se gorngv yiem ganh cuotv liuz ninh nyei Dorn maiv maaih, zeiz hnangv. Weic naaiv yie naaic mbuo mienh muoz-doic, mbuo hnamv daaih Tin-Hungh bun nyei ninh nyei Dorn naaic se ndo wuov, weic haaix diuc Tin-Hungh bun mbuo? Weic haaix diuc Tin-Hungh bun ninh nyei Dorn weic mbuo, weic bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, zeiz hnangv. Weic zuqc yietc liuz nyei maengc yiem Tin-Hungh daaih. Se gorngv mbuo mangc naaiv oc, Tin-Hungh zoux zorng-zengx. Tin-Hungh nyei zorng-zengx se haaix nyungc? Tin-Hungh nyei zorng-zengx se dongh naaiv, zeiz hnangv, bun ninh nyei Dorn fai bun yietc liuz nyei maengc. Ninh nyei Dorn se hnangv jangx, ninh nyei Dorn se yietc liuz nyei maengc. Ninh nyei Dorn se bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc fai zoix yungz daaih. Weic naaiv duqv njoux fai zoix yungz daaih nyei jauv se yiem Tin-Hungh nyei Dorn. Mbuo maiv haih maaih yietc liuz nyei maengc. Mbuo maiv haih ndo wuov duqv njoux se gorngv mbuo hnangv jangx bangc mbuo ganh nyei qaqv, zeiz hnangv, mienh muoz-doic, ndo wuov duqv njoux nyei jauv mbuo zuqc hiuv gorngv yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh, jang yie bun wuov mangc oc, Tin-Hungh aqv zoux zorng-zengx. Tin-Hungh ganh zoux zorng-zengx. Zorng-zengx se haaix nyungc? Zorng-zengx se dongh bun mbuo hiuv dingc naaic zien nyei, mv zeiz jaav. Weic naaiv Tin-Hungh zoux zorng-zengx gorngv haaix duqv njoux nyei jauv, se gorngv duqv njoux nyei jauv naaic benx zien nyei jauv, mv zeiz gorngv-baeqc fai mv zeiz gouv. Gorngv mbuo muangx gouv naaic nzunc baav hnangv jangx hnangv nor maaih deix zien aengx maaih deix jaav oc. Gouv naaic gunv gorngv jienv mingh gorngv lauh ndaauv nor, hnangv nor zien nyei wuov zoqc jienv njiec, nzengc camv, jaav nyei gauh camv weic zuqc jangx maiv nangc duqv zien naaiv, tipv jaav nyei daaih camv jienv mingh oc, naaic se gouv. Mv baac Ging-Sou nyei waac ninh mv zeiz gouv. Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh zoux zorng-zengx naaic zien waac zien leiz, maiv mienh haih tipv duqv. Mv baac naaiv Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh ganh gorngv Tin-Hungh zoux zorng-zengx. Liuz Tin-Hungh aengx bun hnangv nor, bun. Weic naaiv mbuo duqv njoux nyei jauv mv zeiz mbuo mienh ganh haih ndo wuov lorz, mbuo mv zeiz ganh bangc mbuo nyei qaqv, mbuo zornc maiv duqv. Weic naaiv duqv njoux nyei jauv se yiem Tin-Hungh oc. Yie aengx bun mbuo mangc fangx naaiv. Duqv njoux nyei jauv se yiem Tin-Hungh, mv zeiz yiem mbuo ganh nyei ndo wuov, mbuo ganh nyei za'eix. Liuz duqv njoux nyei jauv naaic yiem haaix? Mbuo mienh muoz-doic mangc gaax, duqv njoux nyei jauv mangc norm fangx oc. Yiem haaix daaih? Se yiem ninh nyei dorn daaih zeiz haac. Doix maiv jiex se gorngv faix deix nor oc. Mbuo mangc, wuov ninh nyei dorn, yiem ninh nyei dorn daaih se yiem Ziouv Yesu. Yiem Ziouv Yesu. Naaiv se benx zien leiz. Naaiv se yiem 11 yiemc. Mbuo mienh muoz-doic hnangv naaiv sienx zeiz nyei fai oc? Mbuo sienx Tin-Hungh se dongh naaiv. Mbuo yaac hnangv naaiv sienx. Mv baac longc jienv se dongh naaiv norm dorngx, da'nyeic norm fangx naaiv. Da'nyeic norm fangx naaiv oix bun mbuo hiuv. Yiem 12 yiemc se gorngv mbuo mangc Ging-Sou oc, Ging-Sou nor yiem 12 yiemc gorngv, haaix dauh maaih hnyouv eix leiz, haaix dauh mv zeiz mv gunv fu'jueiv, domh mienh, mienh gox mienh, haaix nyungc mienh yietc duqv, janx mbuo Iu-Mienh oc, yiem Iu-Mienh yiem Janx-Zei fai naaiv Iu-Mienh nyei norm deic-bung yaac fih hnangv, fai mbuo Janx-Taiv mienh, Janx-Zei mienh, haaix nyungc mienh yaac zeiz. Se gorngv ninh mbuo hnangv nor sienx zeiz haac. Se gorngv mbuo mangc naaiv fangx oc, mv bung siqv nyei naaiv, gorngv sienx fai maaih ninh nyei Dorn, Ging-Sou gorngv, haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, maaih naaic eix leiz se sienx Tin-Hungh. Liuz hnangv nor maaih ziangh maengc zeiz haac. Maaih ninh nyei Dorn ziouc maaih ziangh maengc. Naaiv mbuo bun yietc dauh mienh naaiv baamh gen muoz lorh mienh souv jienv jiex naaiv. Maaih Tin-Hungh nyei Dorn se maaih ziangh maengc. Ziangh maengc naaic se yiem ninh nyei Dorn daaih, maiv haih mingh yiem haaix norm dorngx. Weic naaiv mbuo oix duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, mbuo jangx zuqc ndongc wuov Ni^ko^nde^matv mingh lorz Ziouv Yesu weic haaix diuc? Weic ninh oix duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ninh oix zoix yungz daaih, ninh maiv hiuv duqv zoix yungz jauv se hnangv haaix. Weic naaiv sienx Tin-Hungh nyei jauv se dongh naaiv, mienh muoz-doic. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic se dongh naaiv, se dongh mbuo zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo koi mbuo nyei hnyouv bun Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaiv se bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz yiem naaiv Ging-Sou yiem 12 zaang yaac fih hnangv gorngv, haaix dauh sienx se hnangv nor, haaix dauh sienx se duqv, haaix dauh maiv sienx hnangv nor. Ninh gorngv yiem 12 wuov yiemc oc, maaih Tin-Hungh nyei Dorn. Ging-Sou gorngv haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, maaih Tin-Hungh nyei Dorn naaiv se dongh sienx Yesu wuov dauh. Wuov dauh hnangv ziouc maaih ziangh maengc. Zeiz haac. Mbuo sienx Yesu nyei mienh ziouc maaih ziangh maengc. Naaiv nyungc maengc mv zeiz bun mbuo yiem naaiv baamh gen nyei maengc. Mv baac naaiv nyungc maengc se dongh gorngv taux Singx Lingh bun daaih nyei siang-ziangh maengc. Naaiv nyungc maengc yietc liuz maiv daic. Naaiv nyungc maengc se yietc liuz yiem tin-dorngh nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem yietc liuz, yiem tin-dorngh nyei maengc. Naaiv se yiem Tin-Hungh daaih. Naaiv mbuo mangc naaiv se mv bung naaiv se gorngv mbuo benx naaiv souv jienv naaiv guaic liuz njiec ga'ndiev sienx Yesu, zipv Yesu benx mbuo Njoux Ziouv, mbuo Tin-Hungh laengz waac gorngv wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Liuz mv baac aengx mbuo aengx mangc yiem naaiv yiemc ninh aengx bun nqoi bun i bung mienh. Weic naaiv mbuo buatc yiem naaiv baamh gen mv zeiz dauh dauh sienx Tin-Hungh zeiz nyei fai oc? Yiem mbuo nyei laangz niv oc, yie hnamv daaih meih mbuo yaac benx sienx nyei gauh zoqc. Yie mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung oc, fin-saeng mbuo yiem naaiv Zingh Maix mv baac yie mbuo ga'hlen naaiv, Janx yaac, mienh yaac sienx Tin-Hungh zoqc nyei. Mv sienx nyei camv, mbuo mangc oc. Mangc mv bung naaiv jieqv nyei naaiv. Jieqv nyei mv deix setv yie zoux daaih jieqv cuotv bung naaiv se gorngv taux maiv sienx. Maiv sienx nyei mienh hnangv haaix nor? Maiv sienx se maiv maaih ninh nyei Dorn zeiz haac. Maiv maaih ziangh maengc. Se gorngv mbuo maiv maaih Yesu nyei, Tin-Hungh nyei Dorn fai Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv, bun cing mbuo maiv maaih ziangh maengc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh se dongh naaiv, mienh muoz-doic aac, mbuo duqv maaih ziangh maengc fai duqv yietc liuz nyei ziangh maengc fai zoix yungz daaih fai duqv njoux, mbuo sienx Yesu naaic se dongh naaiv, mv zeiz daaih zoux leiz-baaix hnangv. Sienx Yesu mv zeiz mbuo haaix dauh zoux hnyouv mbuo caux jienv zoux naaic se benx longx nyei, dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei, mv baac gauh longc jienv mbuo zuqc zaah mbuo nyei sienx fim. Hnangv yie ih hnoi gorngv se sienx dingc duqv njoux nyei jauv. Ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh oc, doix jienv leiz-baaix hnoi mbuo dingh gong, naaiv benx longx nyei, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac liuz aeqv, juangc jienv gapv zunv zoux leiz-baaix fai ni, bieqc naaiv Zoom fai bieqc naaiv Messenger caux jienv zoux leiz-baaix fai ni, naaiv benx longx nyei za'eix, dongh mbuo juangc jienv ceix mbuo nyei sienx fim. Mv baac yiem naaic sienx fim gu'nyuoz mbuo ganh nza'hmien buonc oix zuqc hiuv dingc gorngv, Ih hnoi yie hnangv nor benx yietc dauh dongh sienx Yesu mi'aqv. Ih hnoi yie benx dongh yietc dauh dongh maaih Yesu yiem yie nyei hnyouv. Ih hnoi yie maaih Yesu yiem yie nyei maengc. Ih hnoi yie ziouc maaih ziangh maengc fai maaih yietc liuz nyei maengc fai mbuo heuc gorngv zoix yungz daaih nyei maengc. Mv zeiz dongh hnangv nor maiv sienx. Maiv sienx nyei mienh se maiv maaih ziangh maengc zeiz haac. Weic naaiv ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou nor mbuo gorngv mbuo mangc nzuonx naaiv ninh gorngv hnangv nor, haaix dauh naaiv yietc nduqc yietc zungv lungh ndiev mienh. Mbuo yiem naaiv baamh gen yietc zungv lungh ndiev mienh maiv gunv yiem haaix norm deic-bung oc, maaih mbu'ziex dauh mienh yaac baac, m'jangc m'sieqv, fu'jueiv domh mienh, mienh lunx mienh yaac baac, haaix dauh yaac duqv nyei dongh da'yietv maaih ninh Tin-Hungh nyei Dorn se sienx Yesu nor, wuov dauh hnangv maaih ziangh maengc. Haaix dauh yaac baac yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn eix leiz maiv sienx Yesu nor, hnangv nor maiv maaih ziangh maengc. Mienh muoz-doic, naaiv se Ging-Sou nyei waac. Naaiv se gorngv mbuo sienx ei jienv naaiv deix zien leiz, mbuo yaac duqv zipv ei jienv naaiv deix zien leiz. Naaiv mv zeiz yie ganh gorngv oc, naaiv benx Tin-Hungh gorngv nyei waac. Liuz yie se taan Tin-Hungh nyei kuv fienx zorqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih caeqv daaih bun mbuo haih mengh baeqc bieqc hnyouv. Weic naaiv haaix dauh dongh sienx yaac maaih, haaix dauh maiv sienx se maiv duqv. Mbuo sienx liuz mbuo cingx daaih zoux leiz-baaix, mbuo sienx liuz mbuo cingx daaih gapv zunv daux gaux, mbuo sienx liuz mbuo cingx daaih hnangv nor juangc jienv ceix laanh nyei sienx fim, juangc jienv jiu-baang hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, juangc jienv baaux nzung, hoqc nzung, hoqc Ging-Sou, hoqc ndo waav longx nyei jauv, hoqc ei Ging-Sou dorh mbuo, hoqc ei jienv fin-saeng dorh mbuo. Naaiv deix se dongh benx mbuo zoix yungz fai mbuo sienx daaih nyei mienh. Zeiz nyei fai? Mbuo mangc naaiv deix i norm setv mueiz nqa'haav deix i norm fangx. Yie zorqv daaih borqv jienv, a'jang yie caeqv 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 daaih oc, mv duqv mbuo duqv buatc fai oc, mbuo se mangc fatv deix oc. Naaiv wuonh fongc wuov maaih juangc jienv mangc camv nyei, mv hiuv duqv buatc nzoih mv nzoih mbiauh oc. Bun deix qangx meih bun ndo wuov jiu-baang doic mangc duqv nyei. Naaiv norm fangx oc, zutv zunv a'jang caeqv daaih bun mbuo buatc taux naaiv yiemc Ging-Sou benx gorn-ndoqv gorngv taux sienx fim nyei jauv, sienx dingc duqv njoux nyei jauv. Se gorngv mbuo sienx dingc eix leiz bun cing mbuo maaih naaiv deix i norm fangx yiem mbuo hnyouv. Bun cing gorngv mbuo hiuv duqv da'yietv, Tin-Hungh ganh bun daaih oc, duqv njoux nyei jauv mv zeiz mbuo baamh mienh bun. Ndo wuov, yie oix doqc yiemc yiem ndo wuov E^fe^so hnamv daaih camv dauh duqv haiz jiex naaic yiemc Ging-Sou oc. E^fe^so 2 zaang 8 taux 9 yiemc oc, hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Weic naaiv duqv njoux nyei jauv se Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic, naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv se Tin-Hungh nyei en dongh tengx mbuo duqv njoux, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei en dongh Tin-Hungh ganh zoux zorng-zengx, gorngv haaix dauh maaih Yesu yiem ninh nyei maengc, wuov dauh maaih ziangh maengc. Haaix dauh sienx Yesu, wuov dauh zoix yungz daaih. Haaix dauh maaih Yesu yiem ninh nyei maengc, wuov dauh duqv ziangh jienv. Ei jienv naaiv deix fangx mbuo buatc liuz, mv baac yiem naaic Ging-Sou yaac gorngv nyei oc, 1 Yo^han Sou 5 zaang 11 mingh taux 12, yiem naaic yaac buatc maaih dongh mv sienx nyei mienh zeiz nyei saah? Mv baac ih zanc laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo jiu-baang doic se dongh mbuo ginv sienx nyei wuov bung zeiz nyei fai? Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh se dongh sienx Yesu nyei mienh. Weic naaiv mbuo sienx liuz nyei mienh se bun mbuo hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se benx zorng-zengx, benx gorn-ndoqv oc. Norm baav ziangh hoc mbuo haiz hnangv jangx ei mbuo mv nangc ndo wuov hiuv dingc, weic zuqc mbuo yiem baamh gen maaih camv nyungc la'nyauv fai nzunc baav mbuo haih leih go Tin-Hungh nyei ziangh hoc ni, mbuo haiz hnangv jangx hnangv nor, ei ih hnoi yie sienx Tin-Hungh liuz haiz mv baac haiz leih go Tin-Hungh nor, mbuo haiz hnangv jangx mbuo nyei sienx fim mbuo mv duqv njoux fai oc. Mv baac mienh muoz-doic oix zuqc bieqc hnyouv hnangv naaiv. Mbuo duqv njoux nyei jauv mv zeiz ei mbuo zoux nyei jauv. Zeiz nyei mbuo yiem naaiv baamh gen norm baav ziangh hoc mbuo leih go Tin-Hungh. Se gorngv mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo zuqc gaanv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Fai se gorngv mbuo zoux dorngc zuiz, mbuo zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh aengx tengx mbuo aengx nzuonx daaih. Mv baac duqv njoux nyei jauv dongh mbuo Tin-Hungh bun mbuo liuz, Tin-Hungh se bun mbuo yietc liuz, bun mbuo duqv yietc liuz. Mv baac mbuo yiem baamh gen, mbuo nyei apv eix, mbuo nyei fiem-fingx, dongh mbuo zuqc goiv yienc tiuv hnangv Tin-Hungh zuangv Ging-Sou nyei waac, se mbuo baamh mienh oix zuqc longc ziangh hoc zeiz haac. Oix zuqc longc ziangh hoc manc-manc goiv yienc tiuv jienv mingh. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc naaiv mbuo zuqc nanv wuonv. Weic zuqc mv zeiz yiem mbuo zoux. Se gorngv yiem mbuo zoux nor, daaih hnangv jangx mbuo fiou gong-daqv nor, se gorngv mbuo zoux longx mbuo duqv njoux, mbuo zoux mv longx nor, mbuo zoux dorngc nor mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc aqv. Naaiv se gorngv ei fiou gong-daqv nyei jauv fai ei zoux kuv sic. Mv baac duqv njoux nyei jauv se yiem Tin-Hungh ganh hnamv mbuo. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Lomaa Sou gorngv, dongh mbuo corc zoux jienv zuiz, benx jienv zuiz-mienh, mv baac Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Dongh mbuo leih go Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh bun Yesu njiec naaiv baamh gen daaih hnamv mbuo. Naaiv se Tin-Hungh ganh jiez gorn hnamv mbuo Iu-Mienh, lorz mbuo, bun qangx mbuo duqv sienx Yesu. Liuz mbuo maaih nyei ziangh maengc, sienx liuz Ziouv Yesu mbuo oix haaix nor? Oix goiv yienc mbuo nyei apv eix, oix goiv yienc mbuo nyei fiem-fingx zuangv ninh camv jienv faaux. Naaiv se benx dongh gorn-ndoqv bun taux mbuo. Oix mbuo nzuonx gorn mangc diqv dien, oix setv mueiz yiem Yo^han Sou da'5 zaang 13 yiemc. Da'yietv Yo^han Sou, da'yietv Yo^han Sou borqv jienv a'jang naaiv yiemc, mv baac aengx mingh 13 wuov yiemc. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv yiemc Ging-Sou se Yo^han oc. Yo^han, Yo fai Yo^han naaiv, Yo^han naaiv benx haaix dauh? Yo^han se benx Yesu nyei sai-gorx, 12 dauh Yesu nyei gong-zoh, dongh Yesu ginv daaih caux Yesu juangc maengc ziangh, dongh Yesu yiem naaiv baamh gen maaih ziangh maengc nyei ziangh hoc. Ndau wuov ninh duqv caux Ziouv Yesu oc, yiem naaiv baamh gen 3 hnyangx lungh ndiev nyanc hopv mingh zoux gong caux Yesu liuz, ninh yaac duqv gorngv jiez gorn yiem Yo^han Sou gorngv taux duqv njoux nyei jauv. Dongh ninh yiem Yo^han Sou da'3 zaang gorngv taux Ni^ko^nde^matv daaih lorz Ziouv Yesu. Weic naaiv, naaiv se Yo^han, dongh wuov dauh Yo^han aqv, ninh fiev taux duqv njoux nyei jauv muonc. Liuz ninh aengx yiem da'yietv, da'nyeic Yo^han yaac fih hnangv nyei gorngv taux sienx fim nyei jauv. Liuz ih hnoi mbuo mangc nyei se dongh naaiv, Yo^han Sou da'5 zaang, yie doqc, yie mv duqv borqv cuotv naaiv, mv baac yie doqc yiem naaiv Ging-Sou gorngv, yiem da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang 13 yiemc oc gorngv, Yie fiev naaiv deix jauv-louc bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh. Yie fiev naaiv deix jauv-louc bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh. Mienh muoz-doic, naaiv yiemc Ging-Sou Yo^han fiev daaih bun meih oc. Mv zeiz bun fin-saeng ganh hnangv, bun meih mbuo caux jienv gorngv meih doqc, bun cing bun taux meih, yaac aengx bun taux dongh wuov zanc nyei jiu-baang, dongh doqc naaiv buonv fienx nyei jiu-baang mienh muoz-doic. Weic haaix diuc fiev? Se dongh naaiv, weic bun meih mbuo hiuv duqv meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Weic bun meih mbuo hiuv duqv meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo maiv gaengh hiuv dingc, tov Tin-Hungh tengx meih oc. Gorngv meih sienx Yesu, meih hiuv dingc ih hnoi meih maaih yietc liuz nyei maengc. Meih za'gengh benx zoix yungz daaih nyei mienh, maaih Yesu, meih sienx Yesu, meih za'gengh maaih yietc liuz nyei maengc. Naaiv se benx Ging-Sou nyei waac. Yo^han ninh hnangv naaiv zoux zorng-zengx, gorngv Tin-Hungh ganh yaac zoux zorng-zengx. Ninh zorqv Tin-Hungh nyei waac zoux zorng-zengx gorngv haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc. Liuz dorh daaih mbuox mbuo, liuz fiev fienx tengx dengv jienv, nuqv jienv, gorngv mbuo hiuv duqv dingc, bun mbuo sienx duqv wuonv oc, gorngv mbuo za'gengh maaih yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih yietc liuz nyei maengc se yiem Ziouv Yesu daaih. Naaiv yie aengx bun mbuo mangc. Dangh naaiv ndau wuov setv mueiz. Dongh naaiv oc, mbuo maaih Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic, naaiv se oix zutv zunv. Da'yietv mbuo duqv njoux nyei jauv se yiem Tin-Hungh daaih. Duqv njoux nyei jauv se yiem Tin-Hungh daaih. Liuz, Tin-Hungh bun taux lungh ndiev mienh dauh dauh. Mv baac yiem naaiv lungh ndiev mienh se hnangv nor, naaiv maaih mienh sienx, maaih mienh mv sienx. Mv baac se gorngv meih benx yietc dauh dongh sienx, meih maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac gorngv mbuo mv sienx se mbuo mv maaih yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv, naaiv se mbuo nyei gorn-ndoqv oc. Mbuo nyei gorn-ndoqv. Weic naaiv nor mbuo tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic, bun mbuo hiuv duqv dingc gorngv ih hnoi meih maaih yietc liuz nyei maengc se meih maaih Ziouv Yesu yiem meih nyei maengc. Yie naaic gaax mienh muoz-doic, maaih mbu'ziex dauh hiuv duqv dingc gorngv ih hnoi meih za'gengh sienx Yesu zoix yungh daaih? Seix sung buoz mangc gaax, yie naaiv fangx maaih nyei fai? Mbuo hiuv duqv dingc nyei fai? Gorngv ih hnoi mbuo dangx qiex oc, ndau dongz, ndau wuov dongz mbuo zuqc daic naaiv, mbuo maaih mbu'ziex dauh hiuv duqv dingc gorngv, o, ih hnoi yie faaux tin-dorngh aqv. Seix sung buoz gaax. Sung buoz gaax. Yietc dauh aqv. Wuov deix ni, i dauh. Haaix dauh hiuv duqv dingc gorngv ih hnoi yie daic yie faaux tin-dorngh aqv? Deix aengx maaih i ziex dauh mv gaengh sung oc, mv gaengh sung. Naaiv weic haaix diuc? Nzunc baav mbuo mv nangc bieqc hnyouv fai mbuo jangx hnamv taux, o, ih hnoi yie mv zeiz dunh yunh nyei mienh, yie caux haaix jangx mv gaengh dunh yunh nor, yie hnangv naaic nor yie haiz haaix jangx mv gaengh duqv faaux tin-dorngh mv bei. Naaiv se mbuo bieqc hnyouv dorngc oc, mienh muoz-doic aac. Weic yiem naaiv baamh gen mv maaih haaix dauh dunh yunh. Mv baac mbuo kaux Ziouv Yesu oc. Ziouv Yesu se benx dunh yunh nyei Ziouv Yesu. Ziouv Yesu se hnamv mbuo. Liuz bun mbuo mangc norm fangx, yie naaiv qongx maaih norm fangx oc. Buatc aqv. Naaiv, mangc gaax, mv deix bun biei dauh, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mbuo duqv njoux mbuo se kaux Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax. Mbuo mv zeiz ndau wuov kaux mbuo ganh nyei qaqv. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh se hnangv bieqc Ziouv Yesu ziepc nzaangc faaux tin-dorngh naaiv, tin-dorngh dongh naaiv, mbuo mingh dongh naaiv. Naaiv se Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo mv zeiz kaux mbuo ganh nyei kuv sic. Gorngv mbuo kaux mbuo ganh nyei kuv sic nor, mbuo zoux nyei jauv naaic mbuo mv haih lorqc. Weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen maiv haih maaih dunh yunh weic haaix diuc? Weic zuqc Aa^ndam Ewaa zoux dorngc zuiz daaih, mbuo cuotv seix daaih yiem naaiv baamh gen maaih zuiz nyei nziaamv-fei. Weic naaiv zuiz nyei nziaamv-fei se zuqc daic ndortv njiec naaiv baamh gen. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv Yesu daaih se weic bun mbuo yiem naaiv baamh gen maiv gunv mbuo maaih zuiz nyei nziaamv-fei, mv baac Ziouv Yesu nzaaux nzengc, bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, bun mbuo zoix yungz daaih fai bun mbuo sienx Yesu eix leiz maaih Yesu nyei maengc yiem meih nyei maengc. Mbuo yiem naaiv baamh gen maaih sin nyei naaiv maiv haih yiem Tin-Hungh wuov, yaac maiv haih yiem tin-dorngh. Mv baac Tin-Hungh oix goiv yienc tiuv mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo sienx Yesu fai dongh Yesu daaih nyei ziangh hoc, mbuo nyei sin zaangc oix hnangv nor goiv benx siang nyei daaih. Liuz maaih ndau wuov hnangv Yesu dongh mbuo jangx duqv Yesu nyei sin dongh Yesu nangh daaih nyei ziangh hoc, mbuo yaac dongh hnangv naaic cingx daaih haih yiem tin-dorngh. Mbuo jangx duqv nyei fai dongh Yesu nangh daaih nyei ziangh hoc, Yesu nangh daaih nyei sin, dongh Yesu daic liuz nangh daaih nyei sin naaic, sai-gorx mbuo mangc duqv buatc nyei, cing-nzengc nyei, liuz yiem faaux tin-dorngh nzengc haah. Faaux guaax tin-dorngh, norm sin aengx njiec, yiem guaax tin-dorngh aengx njiec daaih bun mbuo aengx buangh. Hnangv yie gong-zoh gorngv mbuox mbuo, Yesu hnangv nor mingh, Yesu aengx hnangv naaic daaih. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh sienx Yesu, Tin-Hungh yaac laengz hnangv naaic. Mbuo nyei sin oix goiv yienc daic naaiv baamh gen aengx maaih siang-sin hnangv hnangv Yesu nor nangh daaih liuz, naaic nyungc sin se mingh yiem caux Tin-Hungh yiem guaax tin-dorngh. Weic naaiv mbuo yiem naaiv baamh gen nyei sin maaih baengc, maaih ih zanc maaih COVID gengh zoux bun mbuo nyei sin zaangc baengc kouv zeiz nyei haah, maaih camv dauh zuqc goux jienv weic zuqc maaih COVID nyei baengc. Mv baac gorngv mbuo daic liuz nangh daaih, yietc liuz nyei maengc COVID hoic maiv duqv oc, mienh muoz-doic aac. Yietc liuz nyei maengc COVID hoic maiv duqv, duqv yiem tin-dorngh. Mv baac mbuo baamh gen nyei sin naaiv se maaih baengc hoic nyei, mv baac maaih hnoi mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv mbuo hiuv duqv dingc oc, mbuo nanv wuonv Ging-Sou nyei waac, mienh muoz-doic, mbuo mv dungx haaix jangx hnamv taux mbuo nyei nza'hmien buonc gorngv ih hnoi mbuo longx fai mv longx fai mbuo benx dunh yunh fai mbuo zoux dorngc mbuo haih liuz go Tin-Hungh. Mv baac mbuo nanv wuonv Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv mbuo sienx ei jienv naaic. Tin-Hungh ganh zoux zorng-zengx. Weic naaiv mbuo nanv wuonv Ging-Sou nyei waac nor bun mbuo haih sienx duqv wuonv oc. Nor ih hnoi tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Hnangv nduov oc, Yo^han fiev nyei kuv fienx sou gorngv, naaiv zeiv fienx yie fiev daaih weic bun meih mbuo hiuv dingc gorngv meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv ih hnoi oix tov Tin-Hungh tengx yietc zungv mienh muoz-doic jangx taux naaiv yiemc Ging-Sou oc, liuz naaiv jangx taux wuov naaiv, mueiz naaiv. sienx dingc duqv njoux nyei jauv oc. Naaiv se mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo sienx dingc Ziouv Yesu bun mbuo duqv njoux. Naaiv se Tin-Hungh ganh zoux zorng-zengx oc, weic naaiv bun mbuo sienx dingc. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih daux gaux oc, tov Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi hiuv duqv dingc mbuo duqv njoux nyei jauv oc, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo laanh jiex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dor-ziec meih. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh, bun Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen daic weic nyei zuiz. Ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou ih hnoi yie mbuo hoqc hiuv, Tin-Hungh ganh zoux zorng-zengx. Tin-Hungh ganh bun daaih nyei yietc liuz nyei maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ganh maiv haih maaih yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc fai zoix yungz daaih nyei maengc se yiem Tin-Hungh daaih hnangv. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, dongh meih hnamv haic yie mbuo. Weic naaiv haaix dauh meih laengz gorngv haaix dauh maaih Ziouv Yesu, haaix dauh goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu nor, wuov dauh za'gengh duqv yietc liuz nyei maengc, duqv ziangh jienv. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo yaac hiuv gorngv yiem naaiv baamh gen caux maaih camv dauh nyei mbungh mbienv maiv hiuv duqv dingc yaac maiv gaengh goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu. Weic naaiv ninh mbuo maiv haih maaih yietc liuz nyei maengc, se gorngv ninh mbuo maiv maaih Ziouv Yesu yiem ninh mbuo nyei hnyouv. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh yaac fih hnangv nyei korv-lienh, bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv, yaac haih wuov goiv hnyouv daaih sienx kaux Ziouv Yesu hnangv yietc zungv ih hnoi mienh muoz-doic yiem naaiv sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic jiu-baang doic. Ceix fuqv naaiv norm jiu-baang, ceix fuqv Wuonh Fongc fin-saeng, dongh tengx goux jienv naaiv norm jiu-baang. Maiv gunv naaiv caamx maaih baengc maiv haih duqv gapv zunv buangh doic, mv baac Ziouv aac, Tin-Hungh zanc-zanc caux mienh muoz-doic yiem. Yie mbuo baamh gen haih leih doic, mv baac Tin-Hungh yietc liuz caux yie mbuo yiem. Ziouv nyei waac yietc liuz caux yie mbuo yiem. Ih hnoi tov meih Ziouv nyei zien leiz mingh taux yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, bun dauh dauh hiuv duqv dingc ninh mbuo maaih yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv nyungc maengc se yietc liuz caux Tin-Hungh yiem nyei maengc. Tov Ziouv ceix fuqv jiu-baang yietc zungv, ceix fuqv ih hnoi bieqc daaih caux jienv zoux leiz-baaix nyei mienh muoz-doic, bun ninh mbuo duqv meih nyei fuqv buangv nzengc yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Maiv gunv ninh mbuo zoux nyei gong mingh haaix, ziouc goux jienv fu'jueiv hmuangv doic maaih Ziouv nyei baengh orn, gaeqv jienv maiv buangh zuqc baengc, gaeqv jienv maiv buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, weic zuqc ninh mbuo hnamv meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo ziux goux jienv naaiv norm jiu-baang, ziux goux jienv mienh muoz-doic. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic.